Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ. Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрцыд ӕцӕг зымӕг. Чи дзоныгътыл хъазы, чи та митӕй лӕгтӕ аразыныл фӕцалх. Коммуналон службӕтӕм та уӕдӕ худӕг нӕ фӕкаст. Ӕхсӕвы дӕргъы ӕгъуыссӕг фесты миты фснайынӕй. Ракъахдзӕф кӕнынмӕ хӕдтулгӕйы капотмӕ. Дыууын фарӕстӕм ӕфсӕддон городочы ныр афӕдзы дӕргъы бӕстыхӕйтты рацӕуӕнты хӕдтулгӕтӕ сцӕнд кӕнынц. Адӕм хъаст кӕнынц, уавӕр та нӕ ивы, дзуапдӕттӕг нӕй. Ӕхсӕв сын сӕ ном зӕгъын кӕндзысты дзаджджын фынгтӕ ӕмӕ былдауӕн ныхӕсты руаджы. Алы ирон хӕдзарвӕндаджы дӕр бакувдзысты сӕ бынаты хицаумӕ, ссардзысты сӕ хӕйрӕджыты ном. Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрцыд ӕцӕг зымӕг. Кӕдӕм Ног азы бӕрӕгбонмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уӕддӕр. Дзӕуджыхъӕуы мит знон райдыдта фӕлдзӕгъдӕн. Фырцинӕй горӕты уынгтӕ адӕмӕй байдзаг сты. Чи дзоныгътыл хъазыд, чи митын лӕгтӕ арӕзта. Адӕмы цинӕн абон дӕр кӕрон нӕ уыд. Бӕлвырддӕр уын зымӕджы нывты тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Миты фснайӕн хӕдтулгӕтӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕм рацыдысты дысон изӕрӕй. 15 сӕрмагонд машинӕйы фӕндӕгтӕ сыгъдӕг кодтой митӕй. Уыцы куыст сӕ кӕнын бахъуыд ӕнӕхъӕн ӕхсӕв. Суанг ма боныгон дӕр иу ран не рлӕууыдысты. Горӕты цӕрджытӕ мит кӕй ӕруарыд, ууыл тынг бацин сты. Ӕнӕхъӕн бинонтӕй рацыдысты уынгмӕ. Сабитӕ Дзӕуджыхъӕуы къуыбыртӕй иу дӕр ӕнӕсгӕрстӕй нал ныууагътой. Плиты Иссӕйы номыл цыртдзӕвӕны раз райсомӕй нырмӕ бирӕ адӕм уыд. Ацы ран алы кары адӕмӕн дӕр уарзон у. Зохъоты Вячеслав йӕ хъӕбулы хъӕбул Давидимӕ знон ам цалдӕр сахаты фӕцис, ӕмӕ та сӕумӕрайсом дӕр ногӕй ам ӕрбалӕууыдысты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уазӕлттӕй ӕппындӕр нӕ тӕрсынц. Прекрасная погода. Тынг хорз боныхъӕд, ӕрдзӕн стыр бузныг, улӕфӕн бонты нӕ барӕвдыдта. Давидимӕ уынгмӕ рацыдыстӕм. Хӕдзары нӕм ис куыдз, Кутя, ам ын хъуамӕ йӕ сурӕт митӕй саразӕм. Фыццаг мит се ппӕты зӕрдӕты дӕр хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрын кодта, уӕлдай циныл сабитӕ кӕнынц. Это очень хорошие были у меня эмоции из-за того, что первый раз вот такого скатился. И еще причем с такой скоростью. Я рекомендую всем сюда приходить и покататься на этих горках. Только все успевайте, а то растает. У нас редко выпадает такой снег, можно поиграться, покататься на санках, ну, в снежки поиграть, слепить снеговиков. Это приносит удовольствие большое. Мне очень нравится первый снег, потому что тут не часто выпадает снег этой зимой. И, ну, мы все очень обрадовались. Тут вот много снега навалило. Все катаются на горках, очень прикольно. Фӕлӕ мит бирӕ рӕстӕг нӕ уардзӕн. Абон тайын райдыдта. Хӕстӕгдӕр бонты боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕхъарм уыдзӕн. Зымӕджы урс пӕлӕзӕй ма исты аззайа, уый дыууӕйыл у. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Рӕмонты Олег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Транскамы фӕндаг боныхъӕды уавӕртӕ кӕй февзӕрдӕр сты, уый аххосӕй сӕхгӕдтой. Хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн дӕр дзы ацӕуыны бар нӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ Транскамы барӕй дӕсгай зӕйтӕ рацӕуын кодтой. Ныр дӕр дзы уары мит. Ӕхсӕвы ноджы фӕтынгдӕр уыдзӕн. Раздӕр уал дзы 12 адӕймаджы миты ахӕсты бахаудысты. Специалисттӕ сӕ фервӕзын кодтой. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, синоптикты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг боныхъӕд ацы ран нӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн. Уымӕй уӕлдай ма чысыл раздӕр ӕххӕстӕй сӕхгӕдтой. сӕхгӕдтой Арвыкомы фӕндаг дӕр. Уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы рады лӕудысты 128 уӕзласӕн машинӕйы. Ныр рог хӕдтулгӕтӕн дӕр сӕ рохтыл ӕрхӕцын бахъуыд. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм, Гуырдзыстонмӕ фӕндаг ӕрӕхгӕдтой 5 январы, зӕй кӕй рацыд, уый тыххӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты управленийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕндаг байгом кӕндзысты хицауады сӕрмагонд уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Цӕмӕй адӕм сӕ уавӕрӕй ма стыхсой, уый тыххӕй дыууӕ фӕндагыл дӕр кусынц хъармгӕнӕн пункттӕ. Уым адӕмы бон у тӕвд цай бацымын ӕмӕ сӕ фӕллад суадзын. Ирвӕзынгӕнджытӕ ма радон хатт сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ӕнӕхъуаджы тӕссаг рӕттӕм ма цӕуой. Бирӕ мит кӕй ӕруарыд, уый аххосӕй Дзӕуджыхъӕуы аэропорты куыст дӕр фӕкъуылымпы. Мӕскуымӕ цы хӕдтӕхӕг хъуамӕ атахтаид изӕры, уый ныффӕстиат. ЮТэйр-ы компанийы уӕлдӕфон нау фӕткмӕ гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы сӕйраг горӕтмӕ хъуамӕ балц кодтаид изӕры 8 сахат ӕмӕ 10 минутыл. Фӕлӕ аэропорт ахӕм боныхъӕдмӕ цӕттӕ нӕ разынд. Цалынмӕ мит сыгъдӕг кодтой, уӕдмӕ бӕлццӕтты 3 сахатӕй фылдӕр бахъуыд ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Суанг ма сын сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ донбадӕттӕг дӕр нӕ уыд. Хӕдтӕхӕг стахтис ӕрмӕстдӕр ӕмбисӕхсӕвмӕ ввахс. Мӕскуымӕ ныххӕццӕ ӕхсӕвы тарфы. 5 январӕй нырмӕ пъӕлицӕйы кусджытӕ уыдысты уӕлдай къӕрцхъусдӕр, хъахъхъӕдтой республикӕйы цӕрджыты ӕдасдзинад Цыппурсы бӕрӕгбоны. Ӕдӕппӕтӕй уыцы куыст хаудис 3500 пъӕлицӕйагмӕ. Адӕмы ӕдасдзинадмӕ хъахъхъӕдтой Уӕрӕсейы гвардийы кусджытӕ, Терчы хъазахъхъы минӕвӕрттӕ ӕмӕ адӕмон дружинӕты бархионтӕ. Фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинады паддзахадон инспекцийы кусджытӕ ӕрӕхгӕдтой аргъуантӕм хӕстӕг уынгтӕ. Сӕ бацӕуӕнты та сӕвӕрдтой згъӕрагурӕг сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ. Ӕппӕт ацы мадзӕлтты руаджы Чырыстийы райгуырды бӕрӕгбон арӕзт ӕрцыд, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕхсӕнадон фӕтк фехалыны цаутӕ не рцыд. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цыппурсы ӕхсӕв Цӕгат Ирыстоны аргъуанты арӕзт ӕрцыдысты бӕрӕгбоны аргъуыдтӕ. Чырыстон диныл хӕст мингай адӕймӕгтӕ куывтой Хуыцаумӕ. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы фӕзындзӕн къахдзоныгътыл бырыны фӕз гом арвы бын. Планмӕ гӕсгӕ хъуамӕ байгом уыдаид Ног азы бӕрӕгбӕтты агъоммӕ. Фӕлӕ техникон аххосӕгты тыххӕй хъуыддаг ныддӕргъвӕтин. Ныртӕккӕ ӕппӕт хъӕугӕ гӕрзтӕ самал кодтой. Фӕз байгом уыдзӕн январы кӕрон. Ифтонггонд уыдзӕн рухсдӕттӕг системӕйӕ франчы фӕлгонцы хуызӕн. Рӕстӕгмӕ дзы райсӕн уыдзӕн къахдзоныгътӕ дӕр. Кусдзӕн февралы кӕронмӕ, цалынмӕ уымӕн боныхъӕд ахъаз уа, уӕдмӕ. Ныртӕккӕ цы кадртӕ фендзыстут, уыдон та апарахат сты социалон хызты. Ахӕм нывтӕ фенӕн ис ныртӕккӕ нӕ бӕстӕйы алы рӕтты дӕр. Ног азы бӕрӕгбон фӕци, салаттӕ хӕрд фесты, фӕлладуадзӕн бонтӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Уӕдӕ бӕрӕгбон фидауц кӕй хонынц заз бӕлӕстӕ, уыдонӕн дӕр сӕ хурхытыл бахӕцыны афон ӕрцыд ӕмӕ сын хӕцтӕ дӕр кӕнынц. Чи нал хъӕуы, уыцы заз бӕлӕстӕ кӕритӕй бырӕтты хай баисты. Бӕргӕ ацы бӕлӕстӕ адӕмы хӕдзӕртты фылдӕр куы фидыдтаиккой ӕмӕ дзы тӕмӕнтӕ ноджы дӕргъвӕтиндӕр рӕстӕг куы калдтаиккой, фӕлӕ сӕ ахӕм амонд нал фӕцис, ӕмӕ ма канд кӕй балхӕдтой, уыцы бӕлӕстыл куы цӕуид ныхас. Сӕ хал сын ахӕрынц мингӕйттӕй кӕй ныццӕгъдынц, фӕлӕ сӕ хихтыл ног азы хъазӕнтӕ афтӕ дӕр кӕмӕн не сфидауынц, уыцы бӕлӕстӕ дӕр. Уӕйгӕнджыты кӕрӕфдзинады аххосӕй ныр быроны дӕлбылы хай фесты. Афтӕмӕй ацы аз ӕлхӕнджытӕ хъаст кодтой, бӕлӕстӕ раст сызгъӕрин къалиуты аргъӕй кӕй уӕй кодтой, ууыл. Фӕлӕ цал заз бӕлас арвыстой, ацы аз бырондонмӕ уал сомы схауд сӕ дзыппӕй дӕр. Бӕлӕстӕ дзурын куы зониккой, уӕд сӕ додойаг хъысмӕтӕй уӕйгӕнджыты цӕсгӕмттӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ссудзиккой. Дыууын фарӕстӕм ӕфсӕддон городочы ӕмӕ хӕстӕгдӕр хӕдзӕртты цӕрджытӕ хъаст кӕнынц. Ныр цалдӕр азы сӕ хӕдзӕрттӕй рацӕуӕнтӕ вӕййынц ӕхгӕд. Ӕфсӕддонты хӕдтулгӕтӕй дзы къах ӕрӕвӕрӕн нал вӕййы. Арӕх машинӕтӕ трамвайты фӕндагмӕ дӕр рахӕццӕ вӕййынц. Цӕрджытӕ кӕдӕм нал бахатыдысты фарстамӕ ӕркӕсыны курдиатмӕ, иу ахӕм ран нал баззад, фӕлӕ сын дзуапп ничима радта. Уавӕрмӕ лӕмбынӕг ӕркастысты не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Дыууын фарӕстӕм ӕфсӕддон городочы кӕртмӕ ис ӕртӕ бахизӕны, фӕлӕ иууылдӕр вӕййынц ӕхгӕд. Ӕфсӕддонты хӕдтулгӕтӕ лӕууынц алы ран дӕр, къахвӕндӕгтыл, кӕрдӕгыл. Хӕстӕгдӕр хӕдзӕртты цӕрджыты ацы уавӕр тынг тыхсын кӕны. Зӕгъӕм, Мӕргъиты Лейлӕ хъаст кӕны, йӕ цоты цот рӕвдауӕндонмӕ бахӕццӕ кӕнын арӕх сӕрниз кӕй разыны. Хӕдтулгӕтӕ сӕхгӕнынц бӕстыхаймӕ бахизӕнтӕ. Ӕрцӕуы ардӕм уазджытӕ, мӕнӕ ӕфсады уазджытӕ, иуылдӕр сӕ машинӕтӕ ӕрбатӕрынц ардӕм. Адӕймаг йӕ гаражмӕ машинӕ батӕра мӕ ракӕна, уый фадат ын нӕй. Нӕ сывӕллӕттимӕ кӕдӕм рацӕуӕм, уый гӕнӕн нын нӕй. Сывӕллӕтты хъазӕн бынаты скодтой машинӕйы вӕрӕн бынӕттӕ. Ӕфсӕддон хаймӕ цас адӕм цӕуы, уый хӕстӕгдӕр хӕдзӕртты цӕрджытӕ бамбӕрстой афӕдзы размӕ. Фӕндзай ӕстӕм ӕфсады 34-ӕм разамынддӕттӕг бригады бӕстыхай ис Къостайы проспекты 34-ӕм хӕдзары. Мидӕмӕ дзы бацӕуӕн ис ӕртӕ цӕстдарӕн уадзӕн пункты уылты. Иу дзы ис Къостайы проспекты, дыккаг та Намысы мемориалы, ӕртыккаг кӕсы Терчы былгӕронмӕ. Афӕдзы размӕ фӕстаг дыууӕ пункты сӕхгӕдтой. Цӕй тыххӕй, уый дзургӕ нӕу, ӕфсӕддон сусӕгдзинад, дам, у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ацы уынаффӕ адӕмы тыхсын кӕны. Мӕнӕ ацы машинӕтӕ хъуамӕ сплан кӕна, мӕнӕ ӕфсады штабы хицау чи у, уый дӕр хъуамӕ сплан сын кӕна. Кӕнӕ йын стоянкӕтӕ скӕной уыцы машинӕтӕн, кӕнӕ сӕ мӕнӕ сӕ мидӕмӕ, мидӕмӕ сӕ уадзӕнт ӕмӕ уым дзы стоянкӕтӕ хъуамӕ скӕной. Раст куы зӕгъӕм, уӕд ӕрмӕст ӕфсӕддон городочы кӕрты цӕрджытӕ нӕ тыхсынц. Ацы раныл цӕуы трамвайты фӕндаг дӕр. Хӕдтулгӕты шофыртӕм арӕх уый фыст дӕр нӕ вӕййы. Ногӕй та сӕ хӕдтулгӕ ам сӕвӕрдтой, куыд хъуамӕ ахизон ӕз ныр? Куы йӕ бакъуырон, уӕд та? Фидгӕ дӕр ын ысхъуамӕ кӕнон, уӕд? Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм шофырмӕ, ӕмӕ нын нӕ куыст кӕй бауырыдта, уый тыххӕй ивар бафидӕд. Уавӕр хуыздӕрырдӕм куыд аивгӕ у, уый нырма бӕрӕг нӕу. Штабмӕ хӕстӕг зӕхх ис нӕ бӕстӕйы хъахъхъӕнынады министрады бӕрны. Ӕфсӕддонты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм уавӕр ис ӕппӕт горӕтты дӕр. Сӕ хӕдтулгӕтӕ ныууадзынц бахизӕнтӕм ӕввахс. Искӕй хъыгдарынц, уымӕй ӕви нӕ, ууыл нӕ хъуыды кӕнынц. Ӕфсӕддон городочы цӕрджытӕ кӕдӕм нал бахъаст кодтой, ахӕм ран нал баззад. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр сыл ӕрзылд, фӕлӕ дзуапп никуыцӕй райстам. Адӕмӕн дарддӕр кӕдӕм цӕугӕ, уый дӕр бӕрӕг нӕу. Фыссынц курдиӕттӕ ӕмӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, ӕфсады разамынд ногӕй цӕстдарӕн уадзӕн пункт кӕй байгом кӕндзӕн, ууыл. Биджелты Берта, Галина Григорян, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сӕумӕрайсом де уӕнгтӕ айвазынмӕ къофи агуывзӕ баназ. Ахӕм фӕткыл хӕст адӕмы нымӕц бонӕй-бонмӕ фылдӕр кӕны. Уӕдӕ нӕ горӕты уынгты къофифыцӕн машинӕтӕ дӕр фӕзынд. Уыдоны нымӕцыл дӕр ӕфты. Цӕмӕн бауарзтой адӕм ацы нозт бирӕ, уый тыххӕй уын радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Горӕты уынгтӕм ракӕс ӕмӕ дӕ дзы цы хъӕуы, уый ссардзынӕ. Ӕхсӕв кӕд ӕрӕгмӕ бафынӕй дӕ ӕмӕ райсомӕй ӕдых дӕ, уӕд адӕм фылдӕр хатт сӕхи къофийыл ныццӕвынц. Кӕмӕй уӕй кӕнынц, ахӕм хӕдтулгӕтӕ нӕ горӕты фӕстаг рӕстӕг сбирӕ сты. Цы ран дӕр фӕнддзӕн къофи баназын, уыцы бынатмӕ хӕстӕгӕй ссардзынӕ. Ахӕм машинӕты раз адӕм рады дӕр слӕууынц. Бирӕтӕ разы вӕййынц сӕ къофимӕ дӕс ӕмӕ дыууын минут банхъӕлмӕ кӕсын. Практически каждый день я... Алы бон нуазын къофийы цалдӕр агуывзӕйы. Мӕ нервытӕ мын ӕрсабыр кӕнынц. Кӕдӕмфӕнды дӕр куы фӕцӕуын, уӕддӕр ӕлхӕнын къофи. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕнӕниздзинадӕн у пайда. Зӕгъӕм, ацы бынат та у ӕппӕты зындгонддӕр. Арӕхдӕр къофиуарзджытӕ ӕрӕмбырд вӕййынц ам. Къофифыцӕг Бутаты Эрик куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕхца фылдӕр бакусыныл нӕ архайынц. Фӕнды сӕ, цӕмӕй къофийы алы агуывзӕ дӕр уа хӕрзад. Къофиаразӕн машинӕйы ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ ӕмӕ санитарон ӕууӕлттӕ арӕх бӕрӕг кӕнынц. Лӕппу куыд бафиппайдта, афтӕмӕй алы кусӕн боны кӕрон сӕ кусӕнгӕрзтӕ ныхсынц сӕрмагонд фӕрӕзтӕй. Ацы машинӕ у сӕрмагондӕй къофийӕн. Ис нӕм патент, ном ӕмӕ бренд. Иу хӕдтулгӕ кусы дӕсгай азтӕ. Ӕз дӕр нырма бирӕ фӕкусдзынӕн. Ахсджиаг у, цӕмӕй йӕм хорз зилой ӕмӕ хӕрзхъӕдхомагӕй пайда кӕной. Дзӕуджыхъӕуы ныридӕгӕн ахӕм хӕдтулгӕтӕ баисты дыууын фараст. Амалхъом адӕм куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕмӕй ахӕм машинӕ кусын райдайа, уый тыххӕй райстой бардӕттӕг гӕххӕтт бынаты лӕууынӕн. Уыимӕ кусынц ерысы бындурыл. Ацы хъуыддагмӕ бар дары нӕ горӕты инвестицион проектты экономикӕ ӕмӕ амалхъомдзинады управлени. В администрацию города, а конкретно в управление. Сӕ курдиӕттӕ нӕм бирӕтӕ бадӕттынц. Алкӕмӕ дӕр дзы йӕ цӕст дары сӕрмагонд къамис. Разамынд ын дӕттынц префекттӕ ӕмӕ управленийы уӕнгтӕ. Алы курдиатмӕ дӕр лӕмбынӕгӕй кӕсӕм. Цӕмӕй къофилхӕнджыты нымӕц бонӕй-бонмӕ фылдӕр кӕна, уый тыххӕй ахӕм амалхъом адӕм сӕ машинӕты раз ӕрцауындзынц рӕсугъд нывӕфтыдтӕ. Вӕййынц ирд ахорӕнтӕй аивгонд, саразынц алыхуызон акцитӕ дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын фыццаджыдӕр ахсджиаг у къофийы хӕрзхъӕддзинад. Пелиты Сабина, Плиты Хетӕг, Гаппуаты Хетӕг, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Иварты фидыны фӕтк шофыртӕн дарддӕр аиргъӕвтой. Ныхас цӕуы иварты тыххӕй хъусынгӕнинаг афоныл чи нӕ райста, уыдоныл. Ахӕм уынаффӕ рахаста Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Закъон йӕ тыхы бацыд ӕвдӕм январы. Иварӕн йе рдӕг ӕрмӕстдӕр уӕд фиддзысты ӕмӕ Уӕрӕсейы посты кусджыты аххосӕй ивары гӕххӕтт фӕндагыл куы ныффӕстиат уа, уӕд. Сӕрмагонд гӕххӕтт дыууын боны ӕмгъуыдмӕ куы нӕ райсой, уӕд шофырты хъӕудзӕн йӕ 5% фидын. Льготӕйӕ спайда кӕнынӕн хъӕуы курдиат. цы тӕрхонгӕнӕг рахаста кӕнӕ ивар чи рафыста, уымӕй бар райсын. Хъуыддагыл хъуамӕ батыхса шофыр йӕхӕдӕг дӕр. Статистикӕмӕ гӕсгӕ 2008 азы 79 милуан ивары фыст ӕрцыдысты 5% льготӕмӕ гӕсгӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, Татарстаны президент Рустам Миниханов закъонывӕрдыл разы кӕй нӕу. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕнӕ уыцы закъонӕй регионты бюджетты ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр уаиккой. Фӕлладуадзӕн бонты адӕм ныххӕррӕтт кодтой киноныв Т-34-имӕ. Премьерӕ иу къуыримӕ сӕмбырд кодта миллиард сомӕй фылдӕр. Стыр аргъ ын скодтой хӕдбар паддзахӕдты ӕмхӕларады дӕр. Фыццаг дыууӕ боны йӕм бакастис 4 милуан адӕймагӕй фылдӕр. Премьерӕ у 1964 азы ист киноныв «Жаворонок» ремейк. Алексей Сидоровы хӕстон драмӕмӕ иууылдӕр ӕмгуыппӕй абалц кодтой. Киносеанстӕм къах бавӕрӕн нӕй. Арӕх киноравдыстыты кӕронбӕттӕн фехъусӕн вӕййы къухӕмдзӕгъд дӕр. Уый та кинозалты вӕййы ӕвӕджиауы хабар. Билеттӕ ссарын дӕр у уӕдӕ хъаймӕт. Ног азы бӕрӕгбӕтты адӕм кинозалтӕм ныггуылф кодтой. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, Т-34 Уӕрӕсейы кинематографы ис, цыбыр рӕстӕгмӕ йе фтиӕгтӕ миллиарды сӕрты кӕмӕн акастысты, уыцы 12 кинонывы номхыгъды. Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ шахмӕттӕй фыццаг республикон турнир Кубок Алани, зӕгъгӕ. Ерыстӕ райдыдтой 28 декабры. 10 бонмӕ дзы сӕ арӕхстдзинад равдыстой 80 адӕймаджы. Куыд Цӕгат Ирыстонӕй, афтӕ иннӕ регионтӕй дӕр. Ерыстӕ арӕзт ӕрцыдысты Цыбырты Кахаберы хъӕппӕрисӕй. Ӕппӕт хъӕугӕ фӕрӕзтӕ радих кодтой турнир саразынӕн. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕйрагдӕр нысан ын уыд шахмӕттӕ нӕ республикӕйы парахат кӕнын. Ерыстӕ аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕппӕт архайджытӕ дӕр ӕнтыстджынӕй равдыстой сӕ зонындзинӕдтӕ. Адӕмы кар уыд алыхуызон. Уӕлахиздзауты та схорзӕхджын кодтой кубоктӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Абон мын ацы галуан ӕрӕмбырд кодтой бузныг организатортӕн, нӕ сыхаг республиктӕй дунеуарзджытӕ нӕм ӕрбацыди. Шахматисттӕ мах иу дӕр кӕрӕдзийы хуызмӕ зонӕм, мӕнӕн кӕдфӕндӕр ӕхсызгон вӕййы кӕрӕдзийы фенын. Вӕййы ма мах уыдонмӕ фӕцӕуӕм уазӕгуаты, уыдон абон махмӕ ӕрбацыдысты. Ахӕм турнир нӕм раджы рӕстӕг нӕма уыди. Кӕй зӕгъын ӕй, ӕхсызгон нын у адӕмы дӕр фенын, кӕрӕдзи дӕр зонӕм. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны сӕ уындмӕ кӕмӕн нӕ бӕллынц, фӕлӕ сӕ хорзӕхыл ӕнувыд кӕмӕн сты, уыдоны тыххӕй. Ӕхсӕв алы ирон хӕдзар дӕр бакувдзысты сӕ бынаты хицаумӕ. Адӕмы хсӕн ма йӕ хонынц хӕйрӕджыты хсӕв дӕр. Кӕддӕр, дам, адӕм ӕмӕ ӕнӕзӕгъинӕгтӕ иумӕ цардысты, фӕлӕ куыд фӕстӕмӕ фӕзулдзых сты ӕмӕ кӕрӕдзийы нал ӕмбӕрстой. Цӕмӕй ма хылкъахӕнтӕ кӕной, уый тыххӕй адӕм хӕйрӕджыты зӕрдӕлхӕнынӕн райдыдтой нывондӕн сау кӕрчыты хӕссын. Афӕдзы иннӕ бонты ацы маргъы мыггаг ӕнӕзондыл нымад у, фӕлӕ хӕйрӕджыты ӕхсӕвы размӕ сау карк гайлаг родӕй агуринаг дӕр свӕййы. Фынг-иу куы сцӕттӕ, уӕд-иу бинонтӕ сцӕрӕгътӕ ахуыссын кодтой ӕмӕ-иу ӕддӕмӕ рацыдысты. Хъуамӕ карчы фыдӕй хӕйрӕджытӕ сахуыстаиккой. Уӕд, дам, афӕдзы дӕргъы адӕмы нӕ хъыгдардзысты. Нывондаг карчы дзидзайӕ ӕддагонӕн хӕрыны бар нӕ уыд. Райсомӕй та йын-иу йе стджытӕ ӕмӕ йӕ бумбулитӕ цӕугӕдоны бакалдтой. Хъуамӕ, дам, сыл куыдз дӕр ма бамбӕла. Уӕ бынаты хицау йе вджид бинонтыл рӕстмӕ куыд ахада, хӕйрӕджытӕн та сӕ митӕй хызт куыд уат, уый уын зӕгъы, уый уын зӕгъы мах зӕрдӕ дӕр. Уый нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стелф ТВ-йыл. Ӕз та уын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.